na ang kadrutiang amoy tuking parai Pathian ni tuk chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan ka Inkhawm zel don ti thupui mangin devotion toy te kan mangho le don ani he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia sam number som riat le pali chang som thu hi lo ngai thla ila ibek in hung chung kot layan ni khat hi ni sang khat ain athazok si a sual na puanin te a ai chuan kan Pathian ina kong khar veng tu ni po kadu zok ani lalpana thu malsom ro se amen mizo tonga Inkhawm kan ti hi biak ina Pathian chi bai book Inkhawm hi ania Inkhawm ti ai ma hian Pathian chi bai book worship ti hi man amoin a om zok ma in ka han ria a soifia ka du awangin kan thupuya tan po Pathian chi bai book ti lovin Inkhawm ti thumal hi karon mang kherani Pathian chi bai book kan ti hi Pathian hla sa a zai ho le biagin chunga wathut ve hrim hi aningot lova thu soiwangai thlak veri kot po ani chuang lo Pathian chi bai book chu kan biak Pathian nen in lei china nung nget le thatak neya ama mangai le za tak chunga chi bai buka anena in pumpek emo anena in hlat pum hlum kan tiang hi ani thuthung hluya khan Pathian chi bai book seinan sacha ti thumalan manga chu thumal sacha ti chu sap ho hianin to bow down ti le to prostrate ti in anlet linga chu mizo tong chuan kun ti emo tlom taka bok khup ti na ani Greek tongin thutlung thara hian proskenio ti inan da le a chu sap tongin to kiss the ground ti inan let linga mizo tong chuan leifop ti in ale lin theyang chu ti chuan Pathian chi bai book Inkhawm hian heng te hi akeng tel ta a tharau le ti tak zeta pa chi bai book tur chuan heng te hi a om nge angai ani pakhat na chuan Pathian hne na in pumpek na hi ani Pathian chi bai book na chuan kan du na kan chak zong le kan nun zong Pathian hne na hlan na hi akeng tela chuwangin ti tak na nen Inkhawm thin turani adot le chuan Pathian ngai hlut na ti hi a om nge angai bok ani Pathian chi bai kan book hian mi hring phusa le chanvo chang chevel ringot thlir turani lova thlarawa kan hnena om Pathian tri na le za na le ama biak na adoration kan ti hi kan nei angaya lalpa mel zong tu ama chi bai kan book mek lai po hian kan ni tlat apoimo ani adot le chuan lom na thin lung hi kan nei apoimo khop pokani Pathian chi bai book da chuan kan chunga angil ne na te a khongai na le amal som na kan don to zong te awanga achunga lom na le kan lom na kan lantir na hi a om apoimo em ema kan tan arin om em awanga lom na te a om thei boka lom na chang hriat lo hi apoya lom zel zirnun lom zel theinun nei hi a hlu em ani adot le chuan tlom na hi Pathian chi bai book datan apoimo lutukani mi chapo te hi Pathianin ati thei bau lova chuwang chuan amma a in ngai tlom taka kanin phaniam angai thin ani Pathian chi bai book na areng chi bai kan book za na le amma atlom taka kun hi thiltul tak ani a tharau thenglim tran puin da tel lowe ro chuan tlom na nun hi nei mai harsa a kan cheti sa thei veu zelani Pathian fam kim ma a mi fam kim lo mitling lo khongai na a pom ve mai te hi
kanin pha noi theilo ni chuan Pathian chubai buk hi a harvia wang le chuwang chuan Pathian chubai buk tu chu Pathian chubai abuk mek ma hian atlom angai thin ani ani le engwagin nge ka Inkhawm zeldon kan ti chuan a chan na hetin hian a om thein ka hria kan rin na ati chakani Inkhawm hian kan Inkhawm chan hi kan fel wang ani lova kan fel lo wang ani zok ma ani Inkhawma Pathian ma atong traya ama fakazai hova athu thiang lim ngai thak hian kan nun hi achoma arin na konga po chu chuanin zo in puitlin na kong min pan pui thinani chuwang chuan kan Inkhawm atul na chan chu kan rin na hi ati chaka ma min son tir thinani adot le chuan ko ran nei tu ni na min pe ani theito pa ko rana tela Pathian chubai buk na a Inkhawm zat thei kan ni chuan ko ran chu kan ta nei lo theilawa a nei tu ni na a sense of belonging hi min pe thinani chu tu man min in ti nei tu lo ma selama ni a hian in ti nei tu na kha om tlat thina he hi a hluin a rupui em ani ato pera chuan kan Inkhawm atul na chan chu thlem na laka kan him thinani sual chuan min thlem fawa min bereng thina Pathian chubai buka mi te an Inkhawm hlan hian thil sual kan ti fo thinin karing subject tu po hian tu chia chu a Inkhawm zel chan tura a soi chuani sual na pon in te om ai chuan kan Pathian ina kong khar veng tu ni po ka du zokani ti hi hi thin lunga po a om reng ka du zokani ati a tin bek in hung chung kot lai ani khat om hi ninaran sang khat ai chun a tha zokani te po ati hialani tukina hian ti hian ngai to ta ila i balle don tho wangin in bol lo ngot te adik theilowani tiro i fel failo wangin Inkhawm zel atul zok ti na ni chu Inkhawm hi mi fel te Inkhawm na turbik ani lova mi sual te Inkhawm na turani chuwang chuan Inkhawm hi kan mamu awanga Inkhawm turani a Inkhawm soibo phet tum te hi ti sami nun role beidong ani du khop mai chuwangin then khat ti dan anga kan Inkhawm te ban san mai lovin in fui zokila komin hi kan Inkhawm tambir kumatan te po puang hialila mason itum te ang kan Inkhawm zel don ti hi tukina hian kan testimony ni sela he kum sang hi som ti panga hi Pathian hriat na le ama chi na nen man chu itum tlang te ang lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itong tryang u lalpa kan Pathian chung nung permin mangai tu tukina hian kan Inkhawm zel don ti thu pui mangin itu cha toy te kan pong chuk le a he thu hiangai thatu zong te tan fui na thu le lalpa kan chak na man ruata na nangin malmin som sak leang che ikhongai mal som na kan lalpa Isu Krista mingin karanti le amen lalpan mal som cheu ro se nilen nuam le vek ule